Jujua lo bareh ari kau ko, Mar. Amuah ka diusia urang di kampuang. Sasuku nan ka kawinan. Baa den diusia urang di kampuang, inyo lah ka diusia urang di kampuang yang Tu si anak kau tu kan, amuah tingga di kampuang dek kau tu mah. Tu mangko batanyo kau ka kakak kau nan paliang gadang ko, ah. Deh, angek bana lah ari ko kini ha. Ditelepon lah si Belut ko cak lu. Awa Belut, di ma kau? Yo, den bosan bana rasonyo, den ado bisnis jo kau ah. Bisa kau tunggu den di jambatan? Den maleh manjapuik kau ka situ. Lah, den tunggu di jambatan yo, oke, bye. Kak Din, lo lagi di Desa Pelo kak? Lagi mancaliakan ladang sabalah umak den. Iyo, iyo deh, TW kiro kak, tunggu situ kak deh. Yuang. Pulanglah Yuang dulu. Uni pai ka tampek kawan Uni dulu. Dah. Uni pai kama? Ka tampek kawan Uni sabanta. Oh. Deh, deh, Yuang pulang. Aduh. Eh, malah paja ko lah barambah katiak den nah. Angek bana, cek den tu. Lamo bana. Malah si Belut ko, eh. Eh, Din. Maleh sangaik den caliak ko lamo bana baa ko ko, ye? Jadi kan tadi ka ladang nunjuakan suah den mak den rumah. Lamo lah balambai katiak den di kau ko, ah. Lamo sangaik ko, ari angek sangaik katiak ko, ah. Den malah malambah pasai ndak katiak tu nak den. Apo bisnisnyo tu? Baa kabanyo kau jo pacar kau patang tu? Ndak ado lah, alah abih, saabih-abihnyo. Baa tu? Den campakan nyo selingkuh, ado di duoannyo. Aden ado berbisnis jo kau saketek. Duduaklah kau saketek lah, panek kau tagak tadi. Kalua tumbuang kau, kau ndak kana lawak kau. Ndak tumbuang doh. Aden ado urang nio kau caknyo. Sia tu? Tipe kau bana mah. Sia tu? Eh, urang gagah nyo di kau, tinggi, gadang, bahayo di kau, nio kau caknyo. Caliak lah den, baa bantuak urang tu, bantuak urang tu eh. Bantuak urang, deh, wangi tu, deh, kau wangi, cak den tinggi, panjang tu kulai. Aduh, cak den. Kan dak bagatiak pun lah, Eh, tananglah kau, nan kawan den, nan bagatiak tu doh. Den bagatiak indak aja, den campakan. Amanlah kau, tananglah kau. Beko ado sabuan kau jo nyo. Di mana? Kau kalau free hari ko jo nak. Iyo. Iyo. Tapi lah kau jadi nah. Tapi nyo nah. Iyo lah, lah banyak apo, rumpun padi den nah. Untuang lai manjadi. Kadang. Ya, Uni ko. Ah, suruah Yuang pulang surang. Kama lah, lalai. Basuahlah tangan den ko dulu ah. Mak. Samak lah ati den ni. Baa surang Yuang, ma Uni ang? Yo, Uni disuruah Yuang pulang surang. Ah, entah kama nyo lalah sakali. Kini nyo lalah. Disuruah Yuang pulang surang nyo malalah? Eh, lamak bana iduik paja tu kati den nak. Ancek malalah namonyo aden lah, Pak. Ha, ka sawah ka manu ka, malalah, suruah Yuang pulang. Nah, lah jaleh den tadi den suruah mancaliak ladang sampelo mah. Tu malalah. Heeh. Kama ilang mangang, kamang tu. Tu di ma tingganyo? Hah? Kama nampak dah kakak ang tadi? Ka lauik, Mak. Ka lauik kama, ka pantai? Hah? Indak. Eh, den suruah mancaliak anu tadi, palak sampelo ka sawah, ka ladang. Sinan. Tu malalah ka pantai ka lauik tu. Nan caliak gini nah. Ipe baru mereka kiro baluik. Itu kiro ya, Kak? Iyo, mah. Itu dia. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Sampai tunggu mati. Itu ya, Kak. Kena lalu deh. Eh, mana kena sabuik tangan kayak gitu. Bukalah. Namo? Saya namo, Bang. Bana, Kak. Iya. Belut. Nah, di situ lah duduak ancak nak. Di nampak di urang kemalu, wak, gitu nah. Iya. Yo. Kumaha urangnyo baliak, eh? Iyo, Kak. Katuju di kau. Lai lah katuju. Oh. Batua bana kecek Kak tadi tu mah. Ganteng bae kiro yo, Pak. Yo, boleh lah. Ni ka di kau ko. Dia malu-malu, so inyo malu lu bantuak eh, Kak. Aduh. Ganteng, ganteng, ganteng. Dia tabah dompet eh. Aduh, aku lah kau cabuik ko. Mau nyonjek tapinang ti adi di kau ko, masih mudo. Ndak baa tu doh, Kak. Lapia se lah. Yolah, dek kami lah batigo di siko nak. Ah, dakek lah kau jo sini lu. Ade. Wis, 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 wis. Kurang ma, Bang? Yang cincin, Kak. Oh, cincin dakek ma tu, Bang? Dakek Pertamina, Kak. Kiro apo samo si Aih tu? Ndak, Kak. Jan malu-malu tu, Bang. Yo, malu, Kak. PDKT nak dulu. Di ma Bang sekolah? Dari sekolah dulu, Kak. Coba kakak lo panggil si Belut. Belut tu macam-macam ko tu. Teh nyo balia belut, bah. Iya, belut mah. Kama Bang beko? Ndak ado kama doh. Bai raun-raun nak sore, Bang, nah. Deh, nak ado. Ni nak baa? Ndak baa doh, Kak. Japik belut beko deh. Deh. Tahu deh, kayak jam bara kayak gitu. Jam bara beko, Bang, japuik? Jam 4 lah, nak. Pi jam malam ndak, beko ibo lo amak awak beko. Oh, iyo, nak baa jam 4 kan. Ndeh. Telepon, chat WA ndak? Telepon beko. Tak cek kakak tu beko, nomor awak. Adi, Bang. Ka siko lah, he, Mak. Kama? Ka siko. Tapi ka lauik kecek ang tadi. Eh, iyo, yo. Kekin ka sinan. Ko. Nah, ka sinan, nah. Layua lo ubek ko den ambiak ko. Kun, tu ni ya. Ma. Tu ah. Oi, iyo si kuniang mah. Aduh, ke laki ya. Caliak, caliak gini ah. Angek, Bang. Manga kau siko lah? Amak kiro eh. Kau kan suruah ka ladang apak sampai lo, eh. Alah den caliak tadi, Mak. Lah sudahnyo. Emang kau suka, kau sialan nama kau? Lai gagah, Mak. Kau kalau lah bakawan jadi indah tu, udah tu kau. Eh, eh, manga kami, manga kami nang kau ni, anak uni tu nang gatang tak cari laki ka den, tu den carian, kawan den ado. Inyo manawaran ka belut tadi. Ini cik kau boleh, kau jantan tu, kau kata-kata lah lantiak incik kau tu lah, den pindah dosan den tu, mak den, den yo den, ndak tahu den lah. Manga kau payah sasak anak lu sudah urusan kau den, ai. Inyo, Mak, manawarakan ka belut tadi, belut tu amuah-amuah je, nye. Kau pai kau pulang kin lu, ah. Abang ko baa? Kah malu kau bang lu, lah batali kalau bikek kau baduo, kau bikek kau baduo bakabek, buat lagi kau pulang ina. Kakak baru. Kakak, kakak, kakak. Aden ko nak kau anggap induak kau doh. Lai den anggap amak tu manceloteh dak jaleh jo, ngebangi siko cimalu gang jo. Cimalu, cimalu, cik kau. Oh, bakawan jo samo Dinda tu, tu kau. Dinda manjomblangan ka den, mak tantu dek den teh, tu dapek dek den ciek. Ketek ulah anak laki lo kau. Kau lah tahu kau sia urang di ma tingga kai. Anak sia kai. Eh, lai baruah cikolek ko. Cangguang badan yo katiko lalok, ayah indak basuaro lai. Ah, ngapa ibu-ibu tu, eh? Kamanakan den siko kiro, eh? Ah, ngapa ibu-ibu tu? Ah, kau mah. Sia nan tibo ko. Uda kau ko. Iyo, lu. Manga kau siko? Kau mancaliak kanakan uda ko, nampak dah kanakan dah ke. Manga siko ko? Ketek ko lah pandai, antah manga, antah bakawan, antah manga, urang ko baduo antu den doh. Ha, kau manga siko? Ndak do manga doh. Mak Dang. Nak manga baa kau namo, eh? Ang, dana. Ado doh. Sobok-sobok, jijak sobok. Kan den anak paling tuo. Tu sapantasnyo den tu harus ado punyo nek, eh. Tu nak babadan duo. Bapunyo manga kau namo kau pakai teh aluih baru, ah. Den lah gadang. Ah, nan gadang di kau. Badan. Gadang umua kau, alun satahun jaguang lai, alah ka balaki lo kau. Gata dah baulek baa kau ko. Kau anak kau ko mar, dah kau jahaja ko. Ka balaki kau. Jo sia kau ka balaki? Jo Bang Lana. Jo Lana? Ha? Dah basijarah kau doh. Kanakan di den di kau ko, sasuku ko inyo ko, ndak sah kau doh. Anak sia? Anak sia di kau ko, dunsanak den sinan nah, di si Cincin. Sasuku jo den di kau ko, jan kamanakan ko. Lai ado ka kau? Sasuku ko ka nikahan. Ado mah tantu den inyo, inyo samo si Dinda tadi mah. Tu mangkonyo kau batanyo ka uda kau nan paliang tuo ko, nak mancilabie kajo kau doh. Aden mah tantu den, aden ka tantu den ka sawah tu ka siang, mah tantu den. Tu ka sawah tu anak kau ka badiam dek kau ko. Tu baa caro kau lai? Kau gara-gara kau mah, kanai gak den mamak kau tu ah. Den inyo je inyo, den sinan sangaik je inyo, baa lah mak kau nak ngarati weh samo anak eh. Ayah kau nan cinan, cinan, cinan. Ketek kau. Den iyo je inyo, Mak. Lah ado kau samo jo julo bareh kan, tu balek kai. Alah ado, Mak. Amak sato jo julo bareh mah. Jo julo bareh hari ko Komar. Amuah ka diusia urang di kampuang. Sasuku nan ka kawinan. Bang, ado diusia urang di kampuang, inyo lah diusia urang di kampuang yang ado. Tu si anak kau tu kan, amuah tingkek di kampuang di kau tu mah. Tu mangko batanyo kau ka kakak kau nan paliang gadang ko, ah. Ko indak mancilabie kau, mancilabie. Liau mah kau tacampak di kampuang manikah kau jinyo. Ado nio inyo nyo, Mak. Nio lain doh. Ayah. Amak, nio inyo nyo. Inyo kau balaki. Ka tacampak kau lah, Mak, di kampuang tahu kau. Bialah tacampak bagai dek asa samo inyo. Amak, dah dia inyo nyo, Amak, nak dia dek awak inyo, Mak. Restu lah, Mak, dari kau, Mak. Nek darah yang kencang dia kau tu. Amak. Apa di kau tu, di kau? Amak. Ado nio inyo nyo. Ado nio inyo nyo. Ini kuih lah. Pajia lah si Ma tu, mampu lah nyo jo anak, nak makan dihaja. Bialah laki maja.